Governu autoriza despeza aprovizionamentu ba ezekusaun projetu reabilitasaun infraestrutura rodoviária ba munisípiu tolu. Governu liuhusi Konsellu Ministru ne'ebé hala'o iha kuarta ne'e, deside hodi autoriza despeza sira no abertura prosedimentu aprovizionamentu ba servisu projetu sira ne'ebé aprezenta husi Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal. Konsellu Ministru delibera hodi autoriza despeza no abertura ba ninia prosedimentu aprovizionamentu hodi halo ezekusaun ba projetu reabilitasaun infraestrutura rodoviária haat iha munisípiu tolu. Reabilitasaun ba estrada nasionál husi kruzamentu Lourba, munisípiu Bobonaro, Atsabe, to'o iha kruzamentu Letefoho Ermera, ho kilómetru 48,93, ho ninia kustu dolar tokon 47,9. Reabilitasaun ba estrada nasionál entre Maliana Kailaku no Ponte Marobo, munisípiu Bobonaro, ho distánsia kilómetru 26, ho kustu tokon 25,6. Reabilitasaun estrada munisipál entre kruzamentu Bobonaro no Lolotoe Vila, ho distánsia kilómetru 8,9, ho kustu tokon 13,8. Reabilitasaun ba estrada urbana Likisá, ho distánsia kilómetru 20, ho kustu tokon 19,8. Konsellu Ministru halo aprovasaun, ita hein de'it katak iha semana oin, loron hira tuirmai, bainhira hetan ona deliberasaun husi Konsellu Ministru, depois sei haruka imediatamente ba iha Komisaun Nasionál de Aprovizionamentu, CNA, hodi hahú prosesu tenderizasaun. Ha'u hatene katak sira estrada hirak ne'e kondisaun grave tebes, tanba ne'e mak governu, nonu governu, liuhusi orientasaun Primeiru-Ministru nian, fó prioridade tebetebes ba estrada sira ne'ebé ke ligasaun husi munisípiu ba munisípiu, munisípiu mai iha nasionál, para atu fasilita ita-nia komunidade sira, sira-nia business, sira-nia agrikultores, movimentus ba mai, iha área ne'ebá ne'e importante tebes. Entaun, ha'u hato'o de'it ha'u-nia parabéns ba iha komunidade sira iha área ne'ebá. Espera katak ita hahú tenderizasaun bele prosesu iha tinan ida-ne'e nia laran. Entaun, tinan oin ita buka para bele hahú asina kontratu iha tinan oin para bele hahú obra iha área sira-ne'e. Governu mós fó instrusaun ba Komisaun Nasionál Aprovizionamentu hodi hahú etapa sira tuirmai husi prosedimentu kontratasaun públika nian tuir lejizlasaun ne'ebé vigora. Lamberto da Silva, Benvinda Ximenes, GMN.